wierną, ślubuję uroczyście, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Tak mi dopomóż Bóg. Tak jak w latach ubiegłych, Rada Gminy będzie współpracowała w realizacji planów ku dobru mieszkańców. W pierwszej kolejności będziemy oczywiście realizowali już projekty rozpoczęte, także na pewno to nie będzie jakieś zupełnie nowe rozdanie, będzie kontynuacja. Chciałbym, żeby to się odbywało w szybszym tempie, tak jak to zapowiadałem w mojej kampanii wyborczej, ale oczywiście pod te cele to trzeba zabezpieczyć odpowiednie środki najpierw, a potem przygotować odpowiednie projekty. Także na pewno będziemy realizowali w pierwszej kolejności projekty już rozpoczęte. Tak jak tam Państwo zauważyli, to w 80% te programy wyborcze z niektórymi innymi komitetami to i w 100% się pokrywały. Także to nie będą cele rozbieżne, bo wszyscy tutaj te programy układaliśmy pod wpływem uwag mieszkańców. To nie są przecież programy wymyślone przez nas gdzieś w zaciszu gabinetów. Także jestem przekonany, że współpraca nam się będzie układała pomyślnie. No i na początek to tylko już, bo być może nie będzie potem okazji, tak jak Państwo chyba się zgodzą, że takim priorytetem, który zgłaszali mieszkańcy, to są drogi. Dlatego pozwoliłem sobie wcześniej już poprosić Pana Zenka Formelę, żeby przygotował plan dróg gminnych. I te plany są przygotowane, dlatego prosiłbym, żeby Państwo jako radni się zapoznali z nimi i potem już na komisjach już będziemy, no i zastanowili się wspólnie oczywiście z sołtysami. Mówię głównie o drogach gminnych, prawda, bo drogi powiatowe to są już większe projekty i wymagające oczywiście przygotowania typu pozwolenie na budowę i projektów, prawda. Także zresztą też niektóre są w toku, bądź są też przygotowane. Także to te będziemy kontynuowali, ale no, te drogi gminne to są taką, bym powiedział, no, piętą achillesową i warto by było się zastanowić, jakie odcinki, w jakich miejscach po prostu w pierwszej kolejności zrobić. No, moim planem jest taki opracowanie jakiegoś kompleksowego zestawienia, zrobienia planu budowy tych dróg, to będzie plan wieloletni, po to, żeby pozyskać na to jakieś duże środki unijne. No i to tyle, to celem jakiegoś wstępu. A pozostałe, powiedzmy, sprawy to będziemy oczywiście omawiali na komisjach, a potem na sesjach Rady. Dziękuję bardzo.